El subwoofer JBL Stage 1200S ofrece un sonido de graves profundos y potentes, ideal para mejorar la experiencia auditiva en el coche. Su diseño compacto permite una fácil adaptación a cualquier vehículo sin comprometer la calidad del sonido. Con una potencia máxima de hasta 1000 vatios, este subwoofer proporciona un rendimiento impresionante y sin distorsión. El cono de woofer de polipropileno y la bobina de voz de gran tamaño aseguran una reproducción precisa y realista de los bajos. El equipo de ingeniero debería ajustar el subwoofer individualmente para ganar la tono de única marca. La carcasa del subwoofer no solo es elegante, sino que también está diseñada para soportar rigurosas pruebas de durabilidad.